อดีตท้องในสาปอร์มินแคมเบอร์เดียเดลี่ในครั้งเรียตรายในเวียดมาร์บะเยิ้งคือโลกปางวนเตียงประเทศสาปอร์มินสำเร็จประเทศไต้เบียดีนึ่งโลกซ้อมกระบอกแนวน้องเปี้ยในองค์การสังคมกัมพูชีเซฟแคมเบอร์เดียบานแนวทั้งปีในชั่วโมงเป็นพิเศษแต่เลยประเทศนับสุดเลยอย่างปีถัดตาปอร์ตรายชั่วโมงแบบน่าจะมวยในสากลมันตระจิตดำไปต่อสู้มาเตะเปียปอนตระการลบได้ทีนึงการบันดังปอร์ตจังปีลำเนินฐานหรือปัญหาสถิติลบเสียงเตี้ยนึกครั้งปฏิกรรมปีชีประสมบัติลุนในเมื่อสำนวนรีบอสส่งเสร็จในfacebook.com/withoutfearofeverkh บานเป็นนี้ยบาดชอบโลกปางหุ่นเตียงนั่งโลกซอมกลบวัดหอยบาดส้มจับเรียบสู้โลกซอมกลบวัดบาดส้มจับเรียบสู้บาดมีส้มสัตว์อ่ะบาดจับเรียบสู้โลกปางหุ่นเตียงบาดบาดจับเรียบสู้โลกตั้งสระจับเรียบสู้โลกซอมกลบวัดหอยก็ผมกราบแทนกรมประสังกับพระองค์ดังจิมเล็กจิตบาดบาดโลกแต่ปีดังสามหอยทาการรำลบได้ที่โดยการดัดแปลงสบายการจับปรอดคมคลุ้นนั่งการบังประหารได้กำเพลิงปิดดับใบบันดังปรอดมาจากได้จังปีหลังในท่านบานการมินสเตอร์แต่ครุขันในขั้นปฏิกรรมไปเชี่ยโดยจากการบันดังปรอดรับเงินครัวซาจังปีดับบังเกอร์การบันดังปรอดเชียงมาร้อยครัวซาจังปีพุ่มมริดแคดแปรไปเฮียระหดได้ร้องครุฑทุกอัตคิดแถมเตี้ยการบันดังปรอดจังปีสากุมสำรองทบงขนมดับมันบังถมกการบันดังปรอดนึกครองคมบัดตรังแคดแปรเสนุนั่งการบันดังปรอดนึกครองสก็จัตบุรีแคดกระเจี๊ยดามขณะรัฐบដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមទាំងអស់នេះរបស់ពលរដ្ឋនោះទេតើពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់រូបមានកាតព្វកិច្ចដូចម្តេចនឹងត្រូវចូលរួមបែបណាលោកសំគុលវត្តជាមួយនឹងសហគមន៍អន្តរជាតិដើម្បីតស៊ូមតិពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរំលោភដីធ្លីនិងការបណ្តេញចេញពីលំនៅឋានដោយបង្ខំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះបាទលោកសំគុលវត្តសូមជញ្ជឹងមុនគេបាទជាបឋមសូមកាប់កាន់ក្រុមប្រជារាជរាជហើយសម្រាប់សួរបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានកម្មវិធីជាមួយនឹងថ្ងៃនេះបាទបាទជាការពិតបញ្ហារំលោភដីធ្លីបណ្តេញជាពលរដ្ឋដោយលោកសារ៉ាន់សហគមន៍ថាវាមានកលាទូនទូតទូនទូតទូទាំងប្រទេសហើយចាប់ផ្ដើមរៀបដាប់សិលតតែទូគ្រប់តំបន់ខេត្តក្រុងនៃប្រទេសជាតិកម្ពុជាទៅសំណួរដែលសួរថាតើពលរដ្ឋធ្វើអីបានណាដើម្បីចូលរួមសំខាន់ណាសំណួរហ្នឹងព្រោះអីយើងដឹងថាកន្លងមកយើងស្រែកយំយើងទៀនទាយើងពីអំពីរដ្ឋាភិបាលរបបកុំពេញចិត្តណាដែលយើងទៀនគឺថាអ្នកខ្លះក៏លើកចោលសម្ដេចហ៊ុនសែនឬកម្ពុជាដែរជួយគាត់តែការដោះស្រាយនៅកម្ពុជានៅអត់ដែរមានការឡើងទេណាទឹកភ្លេចនៅតែមានដែរអញ្ចឹងតើជាប្រកបអាចធ្វើអ្វីបានដល់ក្នុងនាមជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីអ្វីដែលសំខាន់គឺសម្លេងរបស់យើងនេះនៅពេលសម្លេងនៃការស្រែកអំពីវាសំទៀនទាយុទ្ធធម៌ទៀនទាហើយមានដំណោះស្រាយទាំងអស់ហ្នឹងតើវាបានឬជាផ្លូវការទៅដល់សហគមន៍អន្តរជាតិទេសម្រាប់ទៅចឹងខ្ញុំសោកដែរដែលខ្ញុំត្រូវតានិយាយប្រាប់ថាប្រហែលជា2 3អាទិត្យមុន3អាទិត្យមុនបាទយើងជួបជាមួយនឹងតំណាងអង្គការសេកម្ពុជាបានជួបប្រជុំជាមួយនឹងគណៈកម្មការដំណើរឋាននៃអង្គការសហជីវិតគេបានប្រាប់យើងថាតាំងពីឆ្នាំ2020មកគឺគេអត់បានទទួលរបាយការណ៍ច្បាស់នោះខ្ញុំចង់និយាយពីរបាយការណ៍ច្បាស់នោះពាក់ព័ន្ធនឹងការរំលោភដំណើរឋានមកពីកម្ពុជាទេចំណាយទេបងប្អូនមួយឆ្នាំទេណានេះក៏ដែរចំណាយទេណាដែលគេជាគណៈកម្មការអន្តរជាតិផ្នែកលំនៅឋានណាហើយគេប្រាប់យើងថាគេអាចបានទទួលរបាយការណ៍ទាំងអស់ពីប្រទេសកម្ពុជាណាហើយយើងរាល់ថ្ងៃជាប្រវត្តិការពីហើយมันបានទទួលលោកសំកលវត្តក្រែងអង្គការសិទ្ធិមនុស្សអង្គការឃ្លាំមើលសិទ្ធិលំនៅឋានអង្គការច្រើននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតើហើយបានជាភ្នាក់ងារអង្គការសហប្រជាជាតិមួយនេះមិនទទួលនៅរបាយការណ៍ទាំងអស់នោះទៅវិញហើយបែរជាចម្លែកបាទបាទអានឹងតែខ្ញុំដឹកឡើងនេះតែយើងគួរចាំទេព្រោះហើយនៅក្នុងអង្គការសហជីពមានសាខាបកគេសាខាអញ្ចឹងមិនអាចមានម្នាក់ព្រមម្នាក់ឯងព្រោះអង្គការសហជីពធំណាវាគេមានផ្នែកសាខាបកគេមានខាងគណៈកម្មការសិទ្ធិមនុស្សគណៈកម្មការលំនៅឋានគណៈកម្មការសិទ្ធិស្ត្រីអីចឹងទៅផ្នែកសាខាបកគេណាអញ្ចឹងគណៈកម្មការមួយនេះគេមានការងារពិសេសរបស់គេសម្រាប់ធ្វើកិច្ចការនឹងដល់តែគេប្រាប់យើងថាគេអត់បានទទួលខ្ញុំចង់និយាយរបាយការណ៍ផ្លូវការណាមិនមែនគ្រាន់តែព័ត៌មានអីតាមបច្ចុប្បន្នទេតែត្រូវតែមានអ្នកណាមួយនាំរបាយការណ៍ដូចជាពាក្យបណ្ដឹងរបាយការណ៍ទៅប្រាប់គេថានៅកម្ពុជាមានការរំលោភបីធីក្នុងចំណុចមួយចំណុចមួយណាអាហ្នឹងដែរគេចង់ប្រាប់យើងថារបាយការណ៍ផ្លូវការហ្នឹងគេអត់បានឃើញណាអាអញ្ចឹងយើងសួរថាមិនបានគេមិនទទួលប្រហែលជាវាអត់មានអ្នកណានាំទៅឲ្យគេឬក៏រៀបចំរបាយការណ៍ហ្នឹងជាផ្លូវការជាលក្ខណៈផ្លូវការទៅតាមគេព្រោះយើងដឹងហើយថានីតិវិធីការងារក៏នៅលើឆាកអន្តរជាតិក៏ដោយនៅក្នុងប្រទេសក៏ដោយត្រូវតែមាននីតិវិធីការងារមានលំដាប់ឡើយវាគេហៅថា information flow ដែរវាទៅតាមលំដាប់ឡើយវាគេមិនមែនទៅគេការងារគេច្រើនមិនមាននៅកម្ពុជាណាមានការរំដីគ្រីអញ្ចឹងគេមើលទៅវិញឯកសារណាដែលគេដាក់មកឲ្យគាត់ដើម្បីសិក្សាមើលតើវាមានទឹកដើម្បីតាមដានដើម្បីស្វែងរកដំណោះស្រាយជួយអីចឹងទៅតែគេចង់និយាយថាគេអត់ឃើញរបាយការណ៍ជាផ្លូវការហ្នឹងហើយសំនួរសួរវិញថាមូលហេតុអីចំណុចខ្ញុំសួរទៅវិញថាតើអ្នកណាបានធ្វើឯកសារទៅឲ្យគេតតាំងនាមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរតែនៅសំណួរវាចឹងចឹងហើយបានថាអ្វីដែលជាការសកស្ងាត់បំផុតដែលខ្ញុំបានលើកដំណឹងហ្នឹងហើយយើងឃើញតាំងពី2020មកប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្រែកយំវេទនាដាក់តាម Facebook ហ្នឹងយើងឃើញបើកពេលណាក៏ឃើញវេទនាតែចំណុចនេះលោកសំគលវត្តចំណុចនេះថាតើ
องค์การกลายรัฐบาลขนมติกรรมเชื่อกู้แต่เมียนจำหลายแบบน่าได้ตั้งสำหรับแบบแนวเงี้ยองค์การสามชิ้นเหมือนนี้ได้ในยุทธครุ่นมาได้แต่ตัวบ้านเนอร์บายการสไลปิกาบันดังจังปีดำเนินทางในขนมติกรรมเชื่อนะบ่าโลกสามกลุ่มวัดแล้วจำเลยนึกลูกสาวเข้มอัดอัดอาชีพจำนวนองค์การดำเนินทางในกรรมเชื่อพวกเข้มอัดบังคับกดเพื่อการยืดกดนึกจำเลยนึกไม่เข้มอัดอาชีพบางทีแต่เข้มในยุทธการไว้แต่เข้มได้กีตาร์เข้มได้ยินบางลึกทักคณะกรรมการลุ่มนั่งทางใครลุ่มนั่งทางนักน้ององค์การประชาชนก็อัดบานตัวปรมิตรระบายการยังจังใจจะปวดเรื่องทางจะตัวระบายการนะระบายการพลังการนามุ้ยเปลี่ยนปวดดังการดังเจียปวดติงไปลุ่มนั่งทางในกรรมเจตีแล้วคุณชันเลิกสามกุลวัดลูกปางเงินเตียงจำได้นี่ตาลูกมีการยุดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าเมียนการเลือกลางทางแผนกองค์การสามชิ้นต่างมูลให้อัดบานตัวระบายการแสดงพิการมาดังเช่นปีลุ่มนั่งทางแต่หมอกข้ามโดยท่าปัญหาในการล้างรำไรนะมาเฮ้ยตั้งปีปีปอนอมลงชนะปีปอนปีปอนปรามปีปอนแบบมวยเราหัวประตูสอบไทยนี่คือท่าการบันดังเช่นแต่หมอกข้ามเราหัวดอนมินโลกกีตาริชาร์ดโรเจอร์เมทวีอันตรายชิ้นนั่งลึกปัญหานี่คือท่าดังโลกคนแซนต์ตะการตลาดกาเยอร์ทอร์ตลาดกาปรุงตอนอันตรายชิ้นเปียปอนแต่นั่งอำเภอกีตาอุกระตการประชังลุสชิ้นโดยการบันดังปวดเช่นปีลุ่มนั่งทางไทม์เตียดผ่องให้ได้บันเชี่ยปัญหานี่ฮะไม่ได้เชี่ยฮะโดยเชี่ยวิจารณ์จ้าให้ได้วิฮะโดยเชี่ยเรื่องทำไมเชิงจังอะลูกปังมันเตียงบ้านสมเชยก็สมก็คือลูกต่างสาระแต่ปัจจัยยังตัวสกอร์ท่าวิมินองค์การก็กำลังต่อสู้เตะทุกการเลยใครนั่งในปฏิกรรมเชี่ยปัจจัยก็ยังตัวสกอร์ท่าการเชี่ยเชี่ยบายการแล้วก็การต่อสู้เตะโดยมักจัดโดยพิษางเลตัสซีรีก็ยังท่าเวียนดำเนินการคลาดคลาดดอยซาจะปัญหาทุนเทียนเลยกะดอยซาปัญหาทุนเทียนเหมือนเดิมหลังละปัจจัยเชื่อการที่ยังกระจังจำเรียบไปตับเป็นมีนจุดการยูเอ็นมีนจุดการจากจิตคลาดได้กรมเนี่ยต่อสู้เตะในพิธีกรรมที่บันเลือกแล้วให้ตั้งใจอินเกตตั้งใจชอบกระตรงจมวยจินดาที่ห้องในกรงวิธีการยูพีอาร์ยูพีอาร์นั่นคือเชื่อวิธีการวางการสัมผัสบนชั้นมันร้องได้เป็นดัดเมื่ออันปีการตามด้านในการวิวัฒน์ที่นุ่งครองประเทศมือมือเชื่อสมาชิกให้ปฏิกรรมเชื่อกับเชื่อภายในมือให้ตำแหน่งรัฐบาลกรรมเชื่อทั้งใจจะช่วยการสัญญาอันปีจำนวนในเครื่องถ่ายจัดการเครื่องจักรเป็นบนชั้นมันร้องได้ให้ในเปรมีวิธีการนั่นคือกรมการกลายรัฐบาลในปฏิกรรมเชื่อใจแต่รัฐบาลเชื่อโดยแนวริบจำกรรมที่เชื่อเคมีกับไฮไซลังอีเวนต์คือการริบจับการที่ได้พาไลน์เราไปสอบที่จะบริยังโปรตีการบางอยู่อันนั้นคือตำแหน่งในสกุลสุเวลในพิธีกรรมเชื้อแต่จะมีการเจอรู้ให้บนเจอรู้นั่นคือกรมสกุลสุเวลในกรมพิธีกรรมเชื้อแต่จะสอบสวนนี้เพื่อระบายการกดไพร์ปัตย์เวียนบางอาเพื่อแบบไพร์ไพร์ยังไอซีจำเริ่มได้คือที่ห้องในกรมโปรตีการบนชามาโดนุทางกรมทางเมดีทางประปอนสับสายกิจเพื่อระบายการเรื่องสายเทียบสาปอมเมียนเชียงไต้กรมทางต่อสู้ไต้เรื่องสายเทียบไปเชียงไต้กิจช่วยระบายการเรื่องสายเทียบไปเชียงไต้ปัตย์ทอมตาอาการสารชีพกิจไอเปย์กำลังในจะกิจไอตำแหน่งมือมือต้องมีเปย์ในเย่บางตะปันตีโดยเฉพาะระบายการนักกิจดักมาพลายแบบพลายนั่นมันติงติงนั่นคือปั่นตีปัตย์เรื่องเลือดระบายการปุ๊บซ่าตะกี้ตะเสบบ้านใจมันเล็กในครั้งปฏิการบนชามาโดนในครั้งวิธีการบนชามาโดนนั่นเองเขียนจำไว้นักที่มือจะทำใจใจมันเล็กปั่นตีปีในครั้งปฏิกรรมเชียร์บินอาการตรายรัฐบาลท่าแต่ดาวเรื่องนักสีจำได้ยังมาเตะในอาการลีกระโดดกับทวีชานมกแปะปอนตันนึงปัญหาสติมือครองปฏิกรรมเชียร์ปัตย์ได้ไล่เรื่องปัญหาเดทลีสิทธิ์ในทางและก็กฎมีนกรมการเงินประกอบในประเด็นต่างๆให้ไปยื่นมือทะเลเว็บไซต์ประกอบปัจจุบันนี้คือกฎมีนเจาะเชื่อมอัดอันปีแผนที่ในใดในที่ต่างๆได้เตยกิโยกรมพันบ่อเจ็ดประมาณกรมพันคลายประมาณไปนั่นคือมีนตัวเลยที่ชั่วร้ายในนั้นแต่ตอนมีนอาการมือเทียดคือชั่วท้าเอควิตี้คัมโบเดียเอควิตี้คัมโบเดียนั่นคือกฎทวีต่อยดาวทะเลสักกุมไกลกรอในแต่ตัวโรงเกลือในการบันทึกใจยังจังโดยสักการะจมูกอาการได้คู่แบบปอนให้กลายเป็นนักมีอาการมวยเทียบชั่วทางสมาคมเจ้าเจี๊ยอาการมวยได้มีการสายเชี่ยวชาญให้สกามให้ช่วยระบายการเชี่ยวประจำเรื่องราชนำให้กระต่ายจะช่วยการตั้งปีปอไตจะช่วยผลิตการซีซีในครั้งริชนีคงเป็นทั้งให้อาการเอควิตี้คาร์โมเดียนในสมาคมเจ้าที่อาการปีได้สักการะครั้งให้กระต่ายเชี่ยวสำคัญแต่เลยสรุปในทางนั้นให้กฎบังช่วยการต่อสู้เตะทั้งในทรงปฏิกรรมเชี่ยทั้งในกลายปฏิกรรมเชี่ยที่ห้อก็มันจะช่วยการต่อสู้ได้ในประเทศอังกฤษในประเทศออสเตรเลียจมูกนั้นสถาบันจมูกในได้เปรียบปอนในกระเป๋าลูกค้าไอกรมหุ้นในประเทศกัมพูชาได้กรมหุ้นนั้นเปรียบปอนการประเทศจีนยังมาที่ห้องในประเทศอังกฤษเรื่องสกอร์เชียมในเครื่องสับไฟเบอร์แคดกักกงได้คื
កាក្រៅរដ្ឋាភិបាលខ្មែរអស់ហ្នឹងបានជួលមេធាវីបានអីហ្នឹងធ្វើការប្រឹងប្រែងនៅតឡាការនៅប្រទេសអង់គ្លេសអញ្ចឹងហើយនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីគឺក្រុមហ៊ុនអូស្ត្រាលីខ្លះដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងធនាគារធនាគារ ANZ នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយធនាគារនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាពាក់ព័ន្ធនឹងការបញ្ចេញគឺគាត់បានធ្វើការតស៊ូមតិដោយគៀងគរស្ថាប័នមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងប្រជាបរតអូស្ត្រាលីគេសង្កត់ទៅលើក្រុមហ៊ុននឹងឡើងឡើងអញ្ចឹងនឹងខ្ញុំក៏ទៅចូលរួមអំពីសកម្មភាពរបស់អង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលខ្លះខ្លះដែលបានធ្វើការតស៊ូមតិរឿងហ្នឹងហើយខ្ញុំជឿថាអង្គការហ្នឹងគាត់មាន website មានរបាយការណ៍អីពាក់ព័ន្ធរឿងសិទ្ធិនៃឋានឬករណីជាក់លាក់ដែលគាត់បានធ្វើរឿងហ្នឹងដែរប៉ុន្តែលោកប៉ាងលទៀងលោកដឹងស្រាប់ហើយថារាល់ការបណ្ដឹងចាញ់តែងតែកើតមានដែលបណ្ដាលមកពីចំនួនរវាងក្រុមហ៊ុនឯកជននិងប្រជាពលរដ្ឋក្នុងនោះអាជ្ញាធរតែងចោទប្រជាពលរដ្ឋថាបានរស់នៅលើដីខុសច្បាប់ជាដើមជាពិសេសគឺបានតរស់នៅលើដីដែលរដ្ឋាភិបាលសម្បទានដល់ក្រុមហ៊ុនឯកជនចំណែកពលរដ្ឋចោទថាក្រុមហ៊ុនទេជាអ្នករំលោភយកដីរបស់ពួកគេតើហេតុអ្វីបានជាដីសម្បទានតែមានបញ្ហាជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋហើយតើហេតុអីបានជាប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្នុងរយៈពេលជាង20ឆ្នាំមកនេះបញ្ហាដីធ្លីហាក់មិនដូចជានៅតែជារឿងថ្មីដដែលបាទលោកប៉ាងលទៀងទីមួយគោលនយោបាយដីសម្បទានគោលនយោបាយដីសម្បទាននេះគឺជាគោលនយោបាយមួយដែលបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលសម្រាប់រដ្ឋាភិបាលហើយគឺសម្រាប់មន្ត្រីនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងគឺមានបានដោយសារគោលនយោបាយហ្នឹងហើយខ្ញុំថាចំពោះខ្ញុំថាជាគណិតទឹកចិត្តមួយនៅក្នុងចំណោមអ្នកធ្វើគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលខ្មែររឿងហ្នឹងព្រោះរឿងដីសម្បទាននេះការបង្កើតគោលនយោបាយដីសម្បទាននេះគឺការបង្កើតឡើងដើម្បីយល់លេះទៅក្នុងការបណ្ដឹងវិជ្ជាជីវៈដើម្បីយល់លេះនៃការដាក់ច្បាប់យកដីសាធារណៈនិងដីពីវិជីវៈមួយចំនួនសម្រាប់ពួកក្រុមហ៊ុនពួកអង្គការពួកមន្ត្រីនៃជុំវិញរដ្ឋាភិបាលឬក៏ពួកអ្នកដឹកនាំហ្នឹងយកមកលក់យកមកសហការជាមួយក្រុមហ៊ុនចិនក្រុមហ៊ុនម៉ាឡេស៊ីអីហ្នឹងយកលក់យកលុយរាប់ពាន់លានហើយមិនមែនថាតែលក់ទេពួកហ្នឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍លើរឿងដីបរិយាកាសក្រុមហ៊ុនកូរ៉េ2ដែលចាញ់បោកពួកអ្នករស់ស៊ីដីធ្លីជុំនៅជុំនៅជុំវិញជាមួយនឹងគ្រួសារលោកអនសានអញ្ចឹងរឿងបរិយាកាសនេះគឺក្រុមហ៊ុនទី1គឺក្រុមហ៊ុនខ្មែរតដែលវ៉ោះខ្ញុំភ្លេចនិយាយភូឯក៏នេះអញ្ចឹងដែលនេះណាថាកូនធေါ်អ្នកស្រីម្នាក់ដែលថាជាកូនធေါ်ឪពុកបកការរបស់លោកហ៊ុនសែនណាខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះគាត់គឺតែយើងយកដីបរិយាកាសដំបងហ្នឹងគឺដោយសហការជាមួយក្រុមហ៊ុនកូរ៉េហើយថាលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនកូរ៉េហ្នឹងហើយគាត់ព្យាយាមដីវិជាប្រាក់ចេញហើយដីសិភានេះបាទខ្ញុំហ្នឹងហើយខ្ញុំគិតថាឈ្មោះសិភានគាត់យកដីហ្នឹងគាត់លក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនកូរ៉េហើយគាត់លក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនកូរ៉េហ្នឹងគាត់យកលុយកក់ពីក្រុមហ៊ុនកូរ៉េមួយតាំងពីមិនតាំងវិជាប្រាក់ត្រូវបានបណ្ដឹងចេញមកគាត់យកលុយកក់ហ្នឹងហើយគាត់បណ្ដឹងចេញអីចឹងទៅដល់ពេលគាត់បណ្ដឹងចេញបានអស់គាត់លក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនកូរ៉េមួយទៀតហើយរឿងហ្នឹងខ្ញុំដឹងដោយសារក្រុមហ៊ុនកូរ៉េទី1ហ្នឹងធ្វើការតវ៉ាធ្វើការប្រឹងប្រែងអត់បានអស់ចិត្តអស់ចង់អត់បានគាត់ចម្លងចេញតាមសារព័ត៌មានអញ្ចឹងចង់និយាយថាតាមរយៈដីសម្បទាននេះគឺមនុស្សដែលនៅជុំវិញគ្រួសារអ្នកមានអំណាចហ្នឹងគឺប្លង់ទី1ប្លង់រះហើយទី2ហ្នឹងចូលដីហ្នឹងគឺបោកប្រាស់អ្នកជំនួយបរទេសហ្នឹងម្ដងជា2ដងហ្នឹងគឺបានលុយរាប់រយរាប់ពាន់លានដីរឿងដីបរិយាកាសនេះខ្ញុំឃើញក្រុមហ៊ុនកូរ៉េមួយដែលគាត់បានទម្លាយចេញតាមសារព័ត៌មានដំបូងហ្នឹងគឺគាត់ថាគាត់បានទយលុយកាក់គាត់600លានដុល្លារតែហើយដូចហ្នឹងទៅឈ្មោះខ្ញុំខ្ញុំថាអាហ្នឹងវាជាល្បិចកលមួយរបស់អ្នកមានអំណាចក្នុងការរលុយក្នុងការកាប់លុយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចំណុចទី1ចំណុចទី2រឿងតឡាការយើងដឹងថាតឡាការទោះបីរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតបច្ចុប្បន្ននេះព្យាយាមថាកែតម្រូវមិនក៏ទៅអត់រួចដែរព្រោះតឡាការហ្នឹងទី1តាំងពីចំណុចលោកហ៊ុនសែនមកគឺមិនមែនជាតឡាការដែលតែងដែលរៀបចំទៅតាមយន្តការវិជ្ជាជីវៈតឡាការឬក៏គោលការណ៍ឯករាជ្យរបស់តឡាការទេគឺលោកហ៊ុនសែនក៏ដាក់មនុស្សដែរជារបស់គាត់ដាក់មនុស្សដែរតែជាមនុស្សរបស់ក្របខ័ណ្ឌជនដើម្បីជួយការពារពួកដែលនៅក្នុងការក្នុងអំណាចហ្នឹងឬក៏ពួកក្របខ័ណ្ឌជនហ្នឹងកុំឲ្យទទួលរងនៃការចាត់បង្កអំពីការធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋហើយដល់ពេលលោកហ៊ុនម៉ាណែតមកគឺគាត់បន្តការតែងតាំងហ្នឹងគាត់បន្តនៅប្រព័ន្ធហ្នឹងដដែលប៉ុន្តែគាត់ចេះស្រ័យប្រជាពលរដ្ឋគាត់ដឹងថាសប្តាហ៍នេះគឺប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានការឈឺចាប់ខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងរោគគ្រោះខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងដោយសារអំពើអយុត្តិធម៌សង្គមហ្នឹងហើយពួកអយុត្តិធម៌សង្គមហ្នឹងគឺដោយសាររឿងតឡាការហ្នឹងដូច្នេះទៅគាត់ដើម្បីកាត់បន្ថយនៅការខឹងសម្បារបស់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគាត់ចាប់ប្រាំធ្វើយុទ្ធនាការថានឹងកែទម្រង់ប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌ប៉ុន្តែការកែទម្រង់ហ្នឹងវាទៅអរុយទេដោយសារការតែងតាំងឬក៏ប្រព័ន្ធនីតិវិធីនៃការតែងតាំងតឡាការនៅដដែលទាំងអស់ដូច្នេះទៅវាទៅអរុយទេហើយចំពោះខ្ញុំលោកថាប្រជាពលរដ្ឋល្មមគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងរាជការរបស់លោកហ៊ុនសែន40ឆ្នាំគាត់មានការអីរត់ទៅប្រឹងលោកហ៊ុនសែនខ្ញុំប្រៀបធៀបដូចនៅក្នុងរឿងព្រេងនិទានខ្មែរថាអ្នកដែលម្ចាស់មាន់ខឹងចេះចោលឬចាប់មាន់ទៅប្រឹងប្អិនទៅប្អិនពងនេះស៊ីមាន់បាទតែ
hay đã không riêng bất cứ cái gì được cả, dưới khăn cả cái ai chịu thua, dưới khăn mình thấy cho đây thấy tập trung với ai chịu thua là riêng, hay dưới tập trung luôn hàng sai, luôn hàng sáng chỉ đã tay tăng của nắng, luôn sáng chỉ đã cà phê của nắng, hay dưới mới của nhà cầm lại của phu đóng cát miền lưới rập rơi rập con liên miền tây miền vĩ la thông cam sky cát bảo tam facebook rồi đang không phép trade ai chỉ mới cầm cửa sai cát xưa thật to sự bản lấy cả anh các bạn mà phía này prak hai cát miền tây miền trung cái pi cả plan to sự bản ria cái pi cả plan to sự bản chiết cứ ăn miền bị thi ra rồi lấy cái pi đăng kể hay riêng cơ chỗ bay đây sang bên tiên khi ông khoản đồng nghĩa từ cầu thì chúng đang có thể cam chịu những chấp làm lắng bị phép ở đà tây tây chẳng vậy thì những chấp làm bị cả đường lớn một vài cả hôm bị chia bớt luôn nơi tị tăng nữa nơi tị tăng nước hay bị chia bớt cùng miền ca chạy đăng hay tới ra thả bán ở miền ca riệp dân ca cho nó không ca bị chơi không ca chui bị chia bớt thế với chỉ dân ca và ra thả bán là với chia một tây và ra thả bán cứ miền ta ca kiệt sản phẩm miền ta ca thứ ba chia bớt để cho tới chia bớt đăng tha ở chỗ này thì một bên ca tập cái gì khác là bây giờ xa sực nó không là phép sao chấp đấy con cũng không nên lấy đại trì chắc có đằng này chắc người ta bá triết học cá pi ca mình vô vào bị chia bớt hay khối ấy đại biên tu được tí không ca ca pi chia bớt mình ra chia bớt cứ chia là cá mình bằng bên tu được tí thế tây chia chia là cá cây chấm nên thì không phải bắt mới tay bị chia bớt đằng chia bớt vô cây chấm nên nó cứ thao để ai luôn đây tí nắng tí tăng nước admin chấm admin từ đó bây giờ chia bớt thời gian ấy lặng lại tất thế tôi bây giờ nâng cái đấy để không cả này khác thì ông ấy thao riêng bậc cả chia bớt đằng chia bớt mấy cái dân đang bị công sự vật chia bớt khám tại thứ tại thứ plan đầy tại thứ ban xem xét làm mấy việc chạm bị phép sao chạm bạc quạt nhà thơ tại tour đây ca sa sao vào chia bớt đang rót sao mà thôi ai thì đặc biệt là thay ba thầy ca là thay ba mà đánh đầm đầm riêng khác cái riêng đây sự bọc cha cái ấy thì tăng khác nó bị chia bớt ở riêng đây hóm bị chia bớt miên phẳng miên ban cầm sắt miên ấy nếu ban cao coi chẳng lẽ nó chia bớt miên ban cầm sắt thì tăng khác ta thấy đặc biệt là đánh cứ là thay ba là vừa miên đây chẳng biết miên đây thay bạc pon cơ cơm nãy chẳng mua nó cứ chia bạc pon đây ca kêu sự khác bạc pon đây ca thưa ba bị chia bớt bạc pon đây ca phẳng làm chia bớt khi em sợ bớt em thay ở chia bớt vô là bị chết ra đây nạn nó mà bị cầm nứt tôi chết nơi cây và ca thưa cô dụ bãi đây xăm tiền nứng bạc pon nứng tập trong ở chia bớt thay công sự khẩm riêng cho tập thoa ban bị ra thay ba ba chục vạn hay bị chia bớt cua tập vô anh sai sắp năm đây ca rung trăm cho tập thoa bị ca cầm lại và luôn sáng lời đi ca và to nát đại cơn luôn sáng ta có thứ rung trăm sai sắp năm tới vui nhà mình hay khi tha cứ chia riêng sai sắp năm đây cầm ca cũng cầm lại và luôn sáng cứ chia riêng cứ còn sầm ra chia bớt chia tha anh ai tới rồi tụi mình cứ quát mình ai sẽ không cho tụi thon được không cả cơ quan này và cơ sở này tạm đó được thế vị trí cứ chia ra miền đất kết ở bây giờ vậy anh trong tham miền tây miền ca châu ruộng này không là cả tàu ba không cả tiền tiết tiếp ai sẽ không tham bán cho tụi thon hay công sẽ không tham bây giờ nơi xiêm đi lục cam lấy thay bây giờ nơi xiêm lúc cầm khai tụi thon lực lại ở đấy bây giờ nơi xiêm miền tây ba anh má đặt tiền là dân tế riêng tụi đại ca chia tay riêng cho tụi thon sẽ không đi bạn ba xong ở quần trà lô bằng tiền lúc xong cái bọt កាលពីលោកនៅទីនេះទេបាទលោកសំក្រវ៉ាត់បាទបាទខ្ញុំបាទអូខេបាទកាលពីថ្ងៃទី14ខែមីនាកន្លងទៅថ្មីថ្មីនេះបរតរងគ្រោះមួយរូបឈ្មោះហែមលៃបានធ្វើអត្តឃាតបន្ទាប់ពីផ្ទះរបស់គាត់នឹងត្រូវបានអាជ្ញាធរដុតបំផ្លាញបន្តែជុំវិញបញ្ហានេះអាជ្ញាធរខេត្តប្រវៀនបានចេញសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានកាលពីថ្ងៃទី17ខែមីនាថាការស្លាប់នេះមិនមែនពាក់ព័ន្ធនឹងការបង្ក្រាបរបស់អាជ្ញាធរទេចំណុចនេះតើលោកយល់ឃើញបែបណាលោក
bà chỉ cần biết tìm mấy khi mà trong chỗ này sắp tới chúng không có sao để đại ban thôi kiếm cảm cho không được sao bằng nhà bà khi ăn kiếm được sao bằng nhà chịu kiếm bằng nhà đây chỉ để cái tài được không thì bây giờ đang ngày nào cảm chỉ riêng ở vay cả ai cả là nào rồi mình nhận sắp lục bằng tiền rồi ấy thì thà vay ở vay cứ thà chỉ cả khúc còn chỉ tập còn khúc khúc sát hạ bằng tổng chẳng ta dương ai thì vay vay bằng tôi chỉ cái rip trăm là chỉ là sản phẩm frame là biết mấy có những đang là cái ai chơi bán hay dưới các bạn ai làm cái cặp này rồi sản phẩm là nó cướp con đôi bạn đang mấy đặc nom đại đại dân sản phẩm này mình cái thằng tôi là rip trăm chỉ còn nhiều bay nuôi đầm bay kiếm sản phẩm đầm bay đầm đầm cây bảo vệ sản phẩm thuần thiên bắt chia bảo vệ sản phẩm vàng tròn nó cứ giống như mình ai đang này ta này nó ai thì dây tham mà rồi phía rồi thà mà chặt sợi dây nó thì dây cặp tất quát cặp kiếm lên
cứ đòi sao bằng nhà chi phí ấy ở nhà thôi cái ăn cả nó cái sắp sao rồi cứ mình bên tiệm quan nâng nâng ở đây mình chạy dọc thì cái cả đánh trị thì chẳng bị cứ thà cá tức nó cái cam chiếc phô là miễn tất đấy nhưng mình nghĩ tập tu ban thật dương chỉ đừng tất đây bạc vậy vậy cứ ai cả mình làm mà mình slap sau kia sản lắp cái tháng người làm bọc lúc cam lấy cái băng sản lắp thao là cam lấy tiện lùi kì thế chẳng bị rương không thì chiên đăng tiếp trên nơi ta cover áp bàn trong những cái khác kia nơi ta group chrome mát rồi sao vay vay bọc quán tà la ca bọc quán tà li vậy em sắp bạc dắn cái group chrome đó chẳng là vì tỷ bạn à bạc khi em còn ở trong cái chiếc mánh là tiện quán người rương bài ca để khiêm người dây em bị tà la cam cao nơi tham mình nữa cứ kia người dây em bị bị quán một phây nào mình nên bị mất mắt hai cái trọc bàn tù ra bằng đặt bị chăm bị quán một phây và đó bạc bằng một thời gian bệnh bốn chăm bà nó chẳng chạy lại nữa hay bài ca viên miên dương ai phải thì sao không ai thà bài ca bằng tay à muốn còn là chỉ là bài ca đôi lục băng lục tiên quạt nguyên sản mà những cái thà bàn thơ đã đặt nâng tập say để chuẩn nuôi để chẳng bằng tay cái nào cam cá cái ớt từ xoay vô là vấn đề và vượt qua là cái miên nhận nam mới bài ca chỉ là bài ca bị bằng đăng hay follow up bằng này thà tam bàn chuyện liệt bạc cái chụp rừng chỉ phải chăm mà nước ban viên miên ca và ban viên miên ca để nhận tam ban hay ca dương thời tam ban bài ca bằng dương chỉ phải chăm làm bay cái chấp đoán của cái ca bậc kê rồi thay dân đồng đạo này và cả nghiệp bậc kê có vị trả mình miền tạc cam bạc chia mới hay miền tạc miền tạc chia bậc mà bà mạng quân bà mạng quân ta không chấp mình lợi bị phốc lúc mình trả nặng chăng rồi bài ca bằng đăng hay bà dân dân ạc miền bài ca bằng đăng chấp đoán có chuyện liệt tam thì tỷ thi rồi bậc kê cái ạc miền tê vừa lên sạc xa xoay nhớ nên chui xâm lọc xuống bàn chung chăng chuyện lại nên đồng bài dân miền ca vô cho làm bà hay bịa quan nâng mấy cái mang lại cứ tha lâu lâu bảy hà phô làm viên giấy nứng đại quạt thuê ăn thịt nứng cứ tha dương mình ăn mình chia bán đấy cái pi sầm mấy khuôn bạc quạt chanh mình dễ hết các loại hiện chanh mình dễ chanh mình dễ tất cả miền cứ tha miền hà được hay đó cầm cua sả một toàn tiệt luôn cái thuê cho bán này mình không cầm chia bạc cho bán đi chắc là show bài sự thật phô rót chúng bọt đồng sùng đúng không phô rót ăn thuê bán đồng bay chui chỗ này lấy lột được tiêu vật nghiệp giá hết bắt đầu thế là mình không sạch bàn mấy của dân do tập trà na đó thôi là tôi đặt qua đó bắt ngon do món đặt đăng bản hay bản cái bông xin món đó nè là những cái thay dân đăng đọc này là dân tập trà na đó thế ta bị bàn là tập trà mạch hay sai tập năm đây lột tiêu vật nghiệp giá mình cứ áp dương mới khơi nó cái vì dân cái ta mình ăn những cái đó sẽ bán thế tặng ăn nó rồi mặc cho bài tài mui đã thuê phụ quạt bạn phụ quạt cầm quạt miền rồi hoặc rồi liền cứ mặc cho bài mới tập vẫn cứ chỉ chỗ chim bò hay những lụa cho sản phẩm hay cái đó mà dân mới khơi chỉ bằng toàn toàn chẳng không dân là cá thay người ta dân chơi thuê mặc cho bài vậy thay khiếm còn chẳng biết chẳng biết thả lấy nước nhắm cho luôn thì mới ăn cà phê cái một điện ta ăn cà phê cái một đến chiều vậy ăn cà một đến cứ ban co sang không điện với đập pi đập bay chẳng có sang spin mười bạn spin mười xem nhá ai sầm lên rồi bắt quạt nhé quạt nâng sạc cũng khai đừng nhiên phía bóng cái đấy bà đó cái thật spin nó sẽ nạp xlong ngon xâm lên nó tại đó ăn ca sạc chiếc tại đó sạc cũng ăn trả chiếc đại dương ạch của tập bản dân bán có sang spin rồi dài còn là khác chiếc bà đó quạt ạp tuân bàn vô đắng phía trả lời hơi rồi có sạc cũng dân được chúng mình tuân chạp bà đám bằng thái thêm chàng kiểm biết thành chẳng khá trả lời dân spin bà hóa dân mình bạch chẳng chiếc tu dân mình bạch chiếc ấy tế ông xlong thật lệ spin nó cái thái chắc bà dân là dân sắc xa xoay vô làm tí ăn ca xe kèm bồ đi tam rồi dân lịch tị vị trí bà ăn ca xe biết spin nó nên thả mắt dân thôi rồi hãy để thả ăn ca xe kèm bồ đếm miến à nhà bàn rất xa á chân trai nó không ăn ca xa chi chiếc bạn đây tham liên dương miền pleasure rồi thầy nhé hay dương miền bản bang miền này ai cả tết bắc miền này nó không còn ca nữa đặc kệ chui sầm đọt sầm đuối rồi trong thì thiệt là bài ca vẫn đang được sắp bài giảng của họ nữa hay là giảng tiết khi ông còn bài vòng cho tiếp tiếp còn UPR lúc tiêu còn miền sài buôn chờ lấy dương vào thiệt là thế dương vào thiệt là hai buôn khai tiếng vào thiệt hay dương cầm pung là cầm ca như là bác sĩ cầm bồ đề đặc kệ dụng tay dụng chuyên chụp non thảo nó còn cầm pung tại một khắc này nó không ca tiếp trong là bài ca trong bắc luôn trong bắc luôn còn khen tiết nó tới tam thì thiệt là bác kế nữa đấy rồi anh đang bài ca mình chơi thật sẽ hay kia thật tốt vì mình bài bạc bạc kia để kia thời phương hay là viên làm lá phía bên chân tay là những dân dân đang ngay của làm việc thuê càng nhớ mình còn là thật sẽ một tay cùng sai đây và những dân ở trên mặt họ thì chẳng chẳng càng nhìn mình đã bài dương tư thuê ca to xuống một tí đó việc quan ca ản hoạt là thị chia tập thấy nữa nâng sức phô rắc cả chỗ rung dấu bán với dung phía án điện và dung phía án nó cứ chung tay bật được lúc tiên làm sao tiền tiền ốc tiền lợi khám tiền sức tiền cả đánh tranh tiền ca ản hoạt cô dung dấu bán là thị chia tập thấy cái mình xuống trái nó hay dân mang thừa bài ca hay cái bạc dân trái đây ông cả xem nữa ban tại chuốc bị khai đáp bạc cho anh tụi mình cái kệ ban cho sầm lên nhớ kệ ao dân mình tí là tí này cả sai những cái chạm được không cạnh chung trong cao lên lấy ông ca là cam ca sức nút nâng ông cả thật chỉ dân từ lúc cái tụi kệ prom thì tôi do sầm lên nhớ mà tí pi là tí chụp biểu tí đáp bạc đã chặt sắp tụi mình ao nhẹ để cho luôn không muốn ăn sắp ngọt phía tha đây bảo đảm bảo chỉ bảo đáp bảo nhà tất cả là cam chưa giảm bảo mạnh chẳng đây là dân mình dân nó không là cam ca vì mình miên tập tây mui mình miên tập sạ rồng đấy cứ gặp tây bảo đảm tây cứ tham miên tập tây chưa mà thấy nó không là cảm cảm nó đã snap
đăng lưu bỏ ra miệng hay mình bán tăng giấy khai thì dân giấy dân được bài khai bằng khai tiền mình bằng pin bằng khai ở với chụp lợi cả chắc là tổng ông dân cuộc và một sáng hay dân có thuê ca dàn chất sắc chỉ vui địa ca bị địa ri ca bị trên là dân tại có đồng hồ địa ri ca bị xét và chắc thì cầm chiến quá chứ đồng nào là bắt cách công ty trong Paris giống như tại chụp bắt tổng chắc mà dân mình chụp bắt hàng biến bằng hà đại dân mình vừa bắt mình xin chụp đấy nét đồng nào địa ri ca bị xét cái chế đồng nào này cái công ty trong Paris tăng bị ca nó bắt cái biến đồng nào có thể thuê ca tăng nó bị mất nơi cô ca cả nó quát là thì chỉ tập tay là cầm chiến và dân chụp cả thôi lúc không thành còn đã sáu trăm mười địa ri ca bị xét dân tại sao biến phát cảm tập hồ đừng nè lớn nhất logo bị chụp nó đã bón quá quá serious bạn quạt chắc bao quạt tăng chuối quạt cái ca mà quạt bao lâu hay quạt bao tiền tôi chỉ muốn xây cái mới để làm bài ở dưới chuối quá nè quạt chuối dưới chuối quá nè chuối quạt làm bài chuối quạt làm bài đo pua là miếng đo là bài ca đo là khăn để làm bài quạt thưa ca quạt tấn miếng làm lá thì quạt tăng chuối quạt trong miếng ca trắng chiều cả lo mình tới đây dưới trời chiều luôn chỉ máy không cả chuối cái ca tao nè bạn bạn ông cũng chờ lúc xong cái luật ta sẽ cam một phép là bắt cầm lúc nó không ca về chung ở UPR nộp pel cầm mốc rồi ông long pel nộp ca về chung thì ta nâng thua sẽ cam một phép bài nãy nâng đã hàng ca rồi đã là bài ca rồi biết mấy tờ rồi càng ông càng thảm chi chết đúng không là bài ca dương bình chun chỉ bằng tam tập đôi lúc tiếng mới cầm nắp bao nhiêu lúc lúc sao đã nãy bị cái mới cầm nắp điểm mình chặt cái kia chặt tôi mới cầm thì cầm nắp bao nhiêu tại tận nắp muốn pel cầm nắp bao nhiêu cả bắt tới bài ca dương làm phép trắng được tao được hỏi nhé và ba phép trăm hay bạn mang chun tao hỏi bạn cái ca này bị chập chập một cái bắt ra bảy như thế lớn như gặp tôi là phép trăm thả tay dương tại châu luôn đặc biệt mắt bằng bay anh support phép đôi lúc lúc tiếng là sáng chân điểm à sai vẫn à tao lại vẫn là dương ai hai chị ai tại châu luôn mang là bay tao buồn mình thay tiếp muốn cả chúng chỉ mới được anh chun chỉ mới ăn chun chun chỉ mới nâng tên chỉ muốn tiếp là bay tao buồn mình thay tiếp còn lớn thành ca điều bài bắt cam chiên chạy sai bắt đại ca nghe nó vì nhân là lẽ là complicated của dương thở ca dương thở ca bắt tên mũi nhé thở ca chỉ tu tay dương thở ca mình bắt tên mũi để sponsor dương là bài điệp trang sai và mình phải dương chỉ ăn ca không có dương mãi tới điệp trang luôn dương mãi về toàn miền tây nam nó chỉ ăn chỉ ca nghe lúc bắt đại khi mình ai đâm si chồng đâu tết đó bắt đại ca nghe nó cứ khắc khăn tây vĩ tập sắp một ăn ca nên quạt mình bắt sáu chiên bắt chín mình không ăn ca sáu chiên quạt cầm phong để thua cái ca nó chỉ mũi nâng mê tv đôi chỉ lục một thằng khác cái chắc chắn nó chỉ ca thì cam hay dương sẽ không thằng được bàn lòng ban là đánh lạc họ lòng ách của chậm bách đó cả là dân bọn họ hút là mua tranh tới mình nên xài ra những thơ ban thiết đấy bà hồn á cứ buôn xin làm thiết bằng dân nghĩa đó cả một đồng thiết đấy đôi cả bà xin nào chẳng chẳng là ca nghe nó tại riêng trăm cục trung tây hay là phía ấy nó chẳng bằng hàng ca nghe tổng nước việt chỉ ca nghe ai cái tết chạy tết đại thêm mình bạc ai cái nghiệp bán xi chấm đấy rồi thêm còn mình bạc lọt này đấy rồi thêm còn là chuyện nó biết bao phần miễn bằng tay ca nghe tổng nước chỉ thì ai cái tết đấy còn à ca nghe ai cái tết mê thì vì nhận được cái miễn bạc sau thu ông ca thật thì nó cũng được thôi cái ca nữa bà đọc chuyện rằng lục xong cửa lục bằng một tiếng thiệp cho bà lo bà con được không là ca pia bây giờ quá miền nhưng mà thì họ cảm xúc đường đầy trì lắm sắp thấy đấy tôi bây không ai những hai phần rất phần tâm là nó vị trí ai cả sao thì chỉ api cảm xúc đầy trì bà con được không bớt thế nữa phần tao đời lái về sân chơi ra thà ba trời cá ra thà ba trang bán ra thà ba miền lại cơ còn được không ca gió rồi cơ pia khác miền lại cái đó cứ prai cầm lăng cầm rau đem đoàn khiêm tha ở bài ca vào ca amnesty đấy phải hay cho kê bên ca sập kê từ lừa cả đấy ăn hàng khiêm thì họ đối với riêng cả đây lúc xây xây sập đấy còn vô đây bây giờ bạn người đồng bằng tây anh người hồ chí minh tây thì tới còn vô hay phụ đấy phụ khiêm cả nông thôn ca với ca sĩ xây xây từ chui bây giờ bạn đang hay dịch chui bạn là chọn còn kê cả đấy còn dịch bây giờ bạn thấy dịch bạn còn làm sập lên bây giờ bạn mọc sai tam và còn sập sai ấy lặng lại chứ còn đây bây giờ bạn tha cái biên là biết cách coi và kia được cả kiểm soát hay con cầm lăng bảo vốn được gọi nhà thôi nó chăm được cả vì phụ ông nhà phụ cầm hồn nâng chẳng tờ tí ho rương nơi đầy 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 ấy nó bị chế bảo thà kì tư đó kì chú bị chế bảo thà kì bảo chế bảo thà lấy kì kênh đây nhàng kì ai tầm lấy bà này bà này bà này tầm lấy nó dân ra về sắp cho cháy sẽ kì thà hãy kì bọc bị bảo bán kì thà bởi dân lúc kì tính dân mình lúc kì tình miền đây là mấy miền đây thà này ai lúc kì gió mình lúc kì gió hay anh nó tìm mời tìm thông ra đây cả con hôn nâng tay ta ná khi bị chìa tập này ta ná ai con tới cả ná con vô đấy con mình đai thầy ca tích thầm mà rùa nơi thầm mặt tè mà ta khá ba đây bà phê mai bà đoàn phê mai rùa nơi không quán khi con mình đai chẳng em
cái này có tới còn viết rộng rồi hết ta trong việc phát chiếm rộng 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 cổ xa hay thông đó có từ sạc là sạc chiếm rộng chân tư chiếm xa nè đại biến đây chọn khá nè đại biến đây có tình dầu phía bay cổ xa nhưng chúng ta có cho cha có ai thay thích tư có kia sạc tam ở nhà thơ mùi thang cũng riêng cũng hay phong lấy phong kia sạc đi chết con dô đây chiếm rộng bán đọc cổ xa chọn play chẳng chẳng dạng này khá nó ở bên đây nơi càng khôn nó ở miền sứt chân châu thế này cất bắt là bó bắt đây chẳng mà ở chiều bắt to vai cầm lăng ở nhà thơ đó cầm lăng con cầm lăng bao lâu sáng nó cứ mình khám chờ mà chẳng việc sáng sớm đừng là bài ca đừng là gì nhất chiều bắt luôn đây đặc biệt là nam chiều bà đặc biệt ca ca pì bà con chưa thọ miền tây ca miền ấy bắt tay mình chưa bà con chưa thọ vào chiều rồi sắp xây thì cứ tài nhà chẳng hay riêng đây sang một tiếng đấy trong cho bạn tính riêng đây sang một tiếng đấy cứ thứ ba thua bây giờ bảo thứ ba khăng một cái chẳng bắt tay ho riêng đây sang một tiếng khang đây thì cầm phong bình này giống đây thay giống cả dầu mà cả lúa cầm phong cả thua tiền là vậy lúa cái hay cả thang sát áp bát đấy bắt anh em bây giờ bắt sát tới áp bát bắt đấy lấy những cái thằng này để cặp với cái những chú tới khai ra chi à tết vì la thầm thầm khai ra chi sát tha kia ấy sát ở bắc cầm cửa xa còn sát ở bắc đại miền này hay lấy các ban mà bị đắng mấy ban mà cho tham gia chiết giờ tới co sang Nico sang nước còn đang chiết rót giờ tới bắt đầu là hai rồi còn chiết rót giờ tới co sang tp rồi co bắt đầu sẽ ba p nó bị sẽ tiếp sẽ chiết rót đó cứ áp đi hay anh nói thì buổi tivi nơi tam khai nơi tam khai đó thì họ đi nơi khai về che hay nhắm chui về chia bờ đó đấy rất đó đây sang trên này cầm hớn tam giác cả chui là cầm hớn nó mà hát ta nó mà chăn nó chơi tập huấn trở lại đáp trở lại mà chẳng thể hay về chia bờ đó ta